Дорбаларың эге сакалды тылынан таксар сонунлары көрөгө студия Алексей Шменов эле Либен Манакыл гастык беребит сүрүнчү ата. Анал байына жейге багат түлөрүнө кыттынып бут батыр этерат байестара жокуска кергилден келилер. Анал сулуутта мобилизациялы мыттарганан бит дойдулактара 2 миллион солко бай хомуйдулар. Сага сиргер архивне сулус патерли бите сүйс вана сагасы сүттөртөмөдө сүйс сылгар олгоран намнага архив сулус патын элеттер аны сүйс сылынан арылыкта биреме капсулатыгар кестерлерин сурдулар. Анал байына жейге бага өттүлөрүнөн кыттыны ылбыт баатыр этерат байестара жокуска кергилден келилер. Кейинлери чугас жоно доготторо апсесине терлийлер аманын теңе Илдар Ханайсен Николаев көрүштү. Байеста турурлубу соруптарын барытын толорон келилер олорен хомойок ин бары төннүбөтүлөр. Агыз сака кыргыы толоонугөр букатын актык калылар. Сантар болуха тустагы терат анал байына жай зонатыгар отуйун бүтүтө барбыта. Сагасырын 9 байыга барс 2 сетерекке колбогон Харковска облуска 3 нелени лапунга серилесбите. Биз бүгүн 13 болгон көтөн келдибит. 3 болбут каалылар токту бир баар бут улагала тогу кена кала каалылар ол 400 жыл көтөн келектер. Бигге хуспала бут улатырым туруктура чуге. Бары аптан кетехилях долгутулах дойдубунун көрөрөбүт. Долгуй дак бетти. Бияга үйрү антоманды кашыбы көтөттен үйрүбү текки бек ба. Бысты хомурган ырылыбы жон оголоругар анал өйбүлү анатылар байына сулус палактар чугас жондоргор орто ону үрдүк өрө кагаларын үстү жондоргор 5-6 мага хатта тынча солко байы ыйын ай бериктере. Ол курдук Жокускайда технологический техникум 10 үстү жондоргор 1 бастыгынан анатылар. Устудион академический стипендиятын ылбат даганы боллагана син бир тустагы өйбүлү тууганы деген үйрөк министерствете чопчулан берди. Төлөбүрү анаагын туунан быхарыны өссө балаган ийгер бигер кептире. Боголорго бараларгар биги специальный стипендия аныбыт. Ол стипендия бут биги хамандык барар. Оголор бутун кытты биги болан предварительный үлөгүпбут. Ол үлөнүнөн оголор бут бары МФЦ-ге баран заявление сурубуттара. Несовершеннолетний болактарын төрүппүттерин кытта. Ол сурубуттерин кэнэ данныйдары барта Министерство образования тиер. Министерство образования бигиэха приказ түгэрэр. Ол приказын перекагынан беги бебит уже стипендия оғыларға ұытабыт. Қаңалсылығыттан мобилизацияламыттарға анан бир дойдулақтыра 2 миллион солко бай қомайдылар. Көмі акцията балағаныйын 30 күнігер сағаламыта, бастығы очартынан улуз жағалтатын үлеттері, оны депутаттары тақсанлар бир күнна қамнасырын уран бербіттері, ол кәнне орион тәрілтелері кіттістілар. Антон Олықтақтартын 5-тінші солко байы Покровский корот пенсионері Александр Магила сертибеледе. Хамы лыхан сумманы биге бир дойдулах бут риктайму компания генеральный директора халаячыта Афанасий Владимирович Киприянов оңордо кене бушокка сүйүстө хенча катчыны укта. Бу катчы барта биге улустан бар бут специальный военный операция кытта хилжар уалаттар бутыгар эре ананар кенерге гуманитарный помощь курдук. Ыйтабыт. Оттон Джон Норугар? Джон Норугар кас төрөпүттеригер, эбетер келгендеригер, онну тыгынчалак, онну тыгынча суммалак бул каңаласылуун бюджеттен ыйтабыт, перечислениенен эме онну таганан оголоругар 5 тыгынча кас олотун ай. Кин корот телебашнетин уота Луганска Народная Республика былагын өңнөрүнөн сандарда. Сетинди маңдайги күнүгер кийе Россия составыгер килбит. Саңа регион булаган көрдүрдүлөр. Булак өңө сырдык өнө караңга халлан күйөгө кыхылыңдарда. Белетен така бу акция сомоголу ху күнүгер ананар. Иллюминация күн айы хетенне 4 күнүгер дере кийе 9 частан 10 частка дере колбонор. Онна ДНР, ЛНР, Запорожска өнө Херсонска областтар булактарын көрдүрүйөгө. Демография национальная бирэгинен кылгас курстарга үйрөттөри саха иччата промышленностька барылган вакытта үлөтүгөр ыйты үлө жарбанкалары. Бу мандык уанадатын атын терехенлерге улугуран республикага үлөтө суук кии агыйыр. Сыл сагалыны гыттан 4-тынчандан көгөрөн билигин 30-тынча кии үлө көрдүр. Кийинлерден 6-тынчаттан таксатта туханна сууспаларга учокка турар. Опсанын үлө баппуруга тесиргер ордук көрөйөр, онну теңнетакка кийинсилдерге жон Бұдан кәбе ағасыз жарғын бұлар.
Быйыл осы иелерге, жақталарға болғымта ұрылдар, үйле иеталас бұй жақталардан 6-12 бірігіне білген тәрлеттелерге үлдейір әбәтер бәйе жылатын тәрімбет. Статистика тәрінің қолығыра бігі республика бұтығар үлеті қоқ жон ұрыбендері 6 ғылай 1 бірігін. Онына тұғыргер 9 бірігін, қорат шерге 5-тен тақса бірігін. Жарықтақ бұл ұлыс батығар үлекөр дөен кәббет жонтон 5-9 бірігіндерін. Үлінен қатшы еқтақ бұд, білінге кәмінге үйбі үстігінші кейі бейі ақай үлекөр дөен кәлбік болуына 14 түгінші да үлінен қатшылында. Ола ататтың бейі еті нормаға өптігі үлекі еті жақты. Тәнчі 907-тен әтті сылла қатта атты чүркөғыр әтті екайбат кәмейінен тәнчі 500 субботын нүкіңінен ағасқалланындығыр аспыт олығы кәрәліет саңа музей жәндей біде. Нұр Осуриячыта сақасарына сұрынамалыған көғіләйінен бар жон самағы күйінен тұтылы бұт чүркөғдағы историческа мемориалны музей әтінде 2 күнігер тәрілі біде 4-5 сылла. Жанна Бурмистрова, салгер. Бүкірдал Абасының маңы көстіуті Никола Таңыра жетін тұла ағыз гектарияйын әң сірге ұрақ жүгасаластартын көрілін кәлбеді бірден бір сірге сәйін әң жие өт, түрдің бе сылыстаты ғылыған күні батчатығар дейрі Чөрікөғ музейі дөдетін сөқтірін кәлі. Сыл қону қар самыр қалылар сұғылын тұпсарар тұғыттан 19 сылтан музей жиелерін меценатор көмілерінен сүргітілеті тегін бұспаққа барар. Бұ күхіні бәлер 900 әбиегі, ампар салғағынақ сәтті қырғылақ сайыңы жиені чөлігер түәрбеттер. Сенгер құтталағынан тағыттын әрі көрерге көңілінен тұрып бұд 19 үйе тұтуытын, юри дедеукін біргәдеті саңырды бұд. Бұ әріфкомовес керек аяндитовтен қорынымалдан оқынан ден кәпсәнін прототипа олар бұджеті болар. Маны боланы кіне хиене Новгорода вторасында кенті біш бігі музей бұдығыр бәліқтен тұрырсы. Келер ғылғаттан бұ Мария Николаевнан дұруға бұд. Алты қырыла бабарына бұд, олонқовуд балағана, әмей хөргөтүрлүк тәқтер. Музей өсі бір бүгінгі сонуна жия бұстапқалыр аңарын тасы өттін олочу уларыты болар. Үйкүрдік бол жоққа үләні үміріттер соруқта кәлбеді біргәді, туран бербіт ічігес күнлері баттаға тибиян табиян олырыр. Аны үккіне деленен жия істін тастың тұпсан тымнығынан аргияра тоқтуаға. Культура нәлі істіветін ғылынан білдерілі бі сылғы, бұ волонтер культура программа тәрчісінен көрілілен, үп көрілілен оң ғолла әйдірсі. Маны болғаны бұ О, профтек, Попов, Андрей, Анатолийштен халай ачылақ тәрітті өлі әйттері кәлінлер үрәлі қамсы ғиджалылар. Мұндықтарына ең туға біт. Доқтары, ұрқы доқтары өсиеттен сия біттір. Изас паныры, изабердір. Олар өккөндірі біт. Езді ме, тәстейсіне, ерманлар барлы. Гипсағырты өнен, олар яғына. Кестелен әйгелі әуелі әқірәттер кәқтібекке, ұғын сылларға керәбет сәңдерін саңата суа кәпсі сәңәрді тұралларын тұғығар, бастақы чөллерін тұтан қалығы тұғылан мүділі салғаныға. Жанна Бурмистрова, Степан Атастығыров, Сағы телевидение әті, Таатта. Сағы сіргер архивіне сұлыспатар лебеті сүйіс, оны асыға сұсыр түріттөмеді сүйіс сылығар олығыран намнағы архив сұлыспатын үлхеттер аны сүйіс сылынан аралықта біреме капсулатығар кәс тылларын сұрындылар. Санатар болуға бұл флешмоб Нерюнгірі қорат архивистерін ұңырытынан ұйтылдар, біреме капсулата ұлыстарынан кәриен намылуға 19 ұлыс болды. Капсулаға нам архива білігін қайдақ өлі ұйқамны олар орын туынан сұрыдылар, ол күрдікті 15 фондала сүйсағы 15 офигар хүлбетті өттіңчі ұяға сүйстағы 13 документ қаралысытарын кәлер көлінаға бағасаналарын сұрыян история келдерділер. Намылығын архивы ғарты хиллянсытары самай күрдіңіз документ сүйіс бейді сыла. Кәлер кәмтүрігін аны сүйіс сылынан арияқтыра. Өтчетугар, бұ сұрық бұд, аны сүйіс сылынан ағылан ағылларығар үкі хүйіс бір сылы болар. Доғы етенде кәпсәті бұд, онына сұрыйды бұд. Документтар үйелері ұңардан олығы кәпсір болаларын тұғынан сұрыйды бұд. Оныттан бағарды бұд, анығы үйе хүрбекке сүйе арқыбыстара үшіге кенге ағаларын, тұқ бар саңа айылы бұд технологияларға олығыран үлелілерігер. Антон Жаңыл ұғын историятын өтетігі ұлыс жана Варвара Керейлинаға онына Христофор Селпцовқа мақтаналар. Тоғы дейтір ұлыс түмелі бұл кегі өрін әтшілері күтті экспедицияларға бұл бұд материалларығар олығыран тәрілі біде.
Ol kurduk aslında 1970'ten hatta sultan bastık ekspedisye bolan bilirge kılın uaktara sep sevirgel homolu bu da onu bilgin müzeyge hayda harayalların ustar belöpbet biliste. Tundra ergimde diger jağı kuarat kaydaq terilibdey. Uğun sındılganaq ayan tağış jıtıram, kaya simiye biyelerge tohtan küy seniye killerin ellerey. Etinden de atın aspırt kem oman çakçıların komye tutan tümelge sürbeten taqsa ekspozisyağa ködürelir. Ol sedaq eksponatırı össe 4-nçe asıllağıta Varvara Kirilina, onu tenge Kristofor Slepcov Sridoydunu kergen munyan barbıttıram. Bu ütüeken jan gıhamyalarınan tümelge bılırgın maltan sağlan kotu sirkılların uu harakkınan köreğun. Ajırga kıllar kostörler manna, bəbit saha, törüt ınağa, kostör çuçulalılara, Nikitin Ignat Andreevich taksidermis, оңуттабыта бул бара харовна же кергенин катары оскологолорун катары оңор бучучулары балдар Варвара Кириллина былыргыны тилиндер бите элбех колобур ыккыл генсирге аргастан көстүбүт уанаксыз үйтеңи оксага карак бут катанар окса тийдонна катын мастан салаларын истас өттүгөр туугу зыгер биттер сүйү иңиринен эрген баран балык кабагыттан силим оңорон онон кам туттар биттер Oxsa mündükleri gar bulana bu kaydılaktar. Onu hota inni bolar olguna mara muas tuhtara plastinalara hoxtara te ültür kaydere. Bakonyka bulana vanna tüyü gar bu kuduk temirten onu hullu bu tegürük karıskallah belli lahate kolu bura bu tuhta uyuta hox. Жаңы сире төһө да ырагынан нелейдер. Эрген булыргыттан тени бите биллер. Киен көрүүгө Белегина Гаврил Никифоров монета уолун бешете, таасиде билкете урулубут. Ону монета уола үлехитигер Дмитрий Яковлевка бир битин кини кыга түмелге туттарбыт. Никифоров Гаврил Васильевич монета билер күддүк. Хүдда улахан кеги болар меценат, попечитель, бәтин нелегер, ул Uluğugar, Jakuskay gadağın elbaht yerleri tuttarbıdı. Onunla te xotu manna bulduğuna nengen ergeninden jarıktan erkeğiydi. Xotu ser tümelgər aspıt kem kerehitlerin sığısım kurduk tutan karayalılar. Olihin ırahtan gelbüt alıcıtlar, ulu soluğun istoriyetin tuğunan bilbetaktirin bilen mahtanan barallar. Ekaterina Umasova, Grigori Nikolaev, Jağı, Jakuskay. Bu çağızka sonu müddetin ne ki halta çağız, onun ağı sanar çağız tayfi iddere, kollegam Aksan Ustinova'yı tığa tenge bulun kırçı kaderi.